Morning teenage nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku South Korea. Ku South Korea tapitako kangapo konse ndithu ndiye tiyenticheze. Mu 2014 pa 19 May pakhomo pa nyumba ina munthu anagogoda. Nde nyumbamo munali amayi ndi abambo, amayi wa zaka ma 40s, abambo zaka ma 50s. Anapita wakatsekula pakhomo, anapeza pali munthu oneka kuti anali plumber. Ndipo munthu ananena duta ndine plumber, ndabwera kuti ndizakonze mapaipi kubafa kwanu. Iwo aja siti madziwa kuti pali vuto ali ayi sindichedwa 10 minutes ndikhati ndamaliza ndituluka. Atavala ndithu zosonyeza kuti wavala uniform, atanyamula toolbox yake ndi anamutsekulira iseko. Munthu uja analowa anapita kubafa. Nde anakhalitsa kubafa kuja. Amayi akunyumba kwa ataona patatu 40 minutes. Anapita chakubafa komweko kukafunsa kuti ndeza tenga nthawi bwanji chavuta ndi chani. Munthu uja anacheuka ndikwapanga spray amayi aja m'maso spray china chake. Iwo aja osaonanso nthawi yomwe kuyamba kwakhoma ndi hamala kwabaya ndi mpeni. Amuna awo anamva kufuula, abambo kuthamanga kuti apite konko kuona kuti akazi awo abayidwa ndi mpeni akhomedwa ndi hamala. Iwo kuyesera kuti athawe, munthu uja anathamangira kwakhomanso nawo ndi hamala nkuwabaya onse anaphedwa. Munthu uja ananyamuka anatsekula fridge kutenga mowa kwamba kumwa mowa. Anatenga phone ya amayiwo nkutumiza message kwa mwana wawo wa amayiwo mtsikana kumuuza kuti ubwere nsanga ku nyumba ndakugulira mphatso. Mwana wawo uja anayankhadi kuti chabwino ndikutani ndikubwera. Mtsikanayo dzina lake anali Kwan. Kwan anafika chapakati pa usiku, anatsekula chitseko akuti azilowa. Bambo amene ali nyumba muja amene anachita chipongwe makolo ake aja anamugwira ndikumukokera nyumbamo nkukiya chitseko. Kwani anaona abambo ake atagona poteropo koma atavindikiridwa nkhope. Kwana anamuyang'ana munthuyo anamuzindikira kuti anali Jang Jae-jin. Nde Jang Jae-jin anamuza onena kuti amayi ako ndikakuonetsa. Anankokera kubafa kumuonesa amayi ake atabayidwa atakhapidwa amayi ake atafa. Nde Kwani anachita mantha kwambiri ndi anamuza kuti upange chilichonse chomwe ndikufuna chifukwa abambo ako akadali moyo. Ukapanda kupanga zomwe nditakuuze abambo akonso ndi atani ndi apa. Jang Jae-jin anammenya Kwani komanso anampanga chipongwe. Kenako Kwani amayang'ana abambo ake aja nakasana atagona poteropo mu sitting room. Anachita notice kuti abambo ake sakusuntha olo pang'ono, munthu yakumunamiza abambo ake atani afa. Nde chifukwa chonena kuti Jang Jae-jin uja anali wakiya chiseko chilichonse kuti Kwani asatuluke. Koma Kwani anangopezeka kuti anangothamanga nkudziponya pa window. Anali floor number 4 ndi anagwera pansi. Jang Jae-jin anatuluka kuthamangira pomwepo kuti akampezepo akamutengepo, koma anapezeka kuti magadi ena anamumva nawonso anathamangira pompo. Ndi Jang Jae-jin anangotembenuka kumapita ngati kuti palibe chomwe apangapo. Gadi anayimba foni ku polisi, koma chifukwa choti panali witness wake Kwani ananena kuti amene wapanga chiwembuyu wandiphera makolo anga kundipanga chipongwe ndi Jang Jae-jin. Ndesimati atenge nthawi, Jang Jae-jin anagwidwa. Nde kubwerera mbuyo nkhani yake, Jang Jae-jin anali mnyamata oti amakhala ndi makolo ake koma anajoina military ku South Korea. Atajoina military ija sanakhalitse, anapeza kuti anamenya munthu kumene kuja kutempa, anali ndi vuto la tempa ndi anamuchotsa. Ananena kuti sungakhale kunoko, sungamenye nzako like that, kuno kuli malamulo. Ndi atamuchotsa makolo ake anamtumiza ku university, akuti Daegu University. Kumene koko anachita bwino kwambiri, amachita bwino, anali popular kwambiri mpaka anamusankha kukhala president wa social club ya pa university. Unoti anali nyamata onena kuti otchuka kwambiri. Nde mpamene anakumana ndi Kwani anali zaka 19 mena amakumana ndi Jang Jae-jin. Nde anamufunsira Kwani nkuvomera. Anayamba chibwezi within 2 months ya chibwezi chicha. Kwani anamva mphekesera, anthu akumuza kuti iweto Jang Jae-jin amakhalira kukunyoza, amangokuti kukunyoza kwa anthu ena. Nde Kwani sizinamsangalatse, anampanga approach Jang Jae-jin uja kumuza iwe ndamva zoti ukumandinyoza, kundinyoza wayi, munthu ndiwe chibwezi changa. Nde kuyankha kwake Jang Jae-jin anayamba kummenya kusukulu konko, kummenya Kwani. Nde atangotero Kwani anathesa chibwezi pompo. Jang Jae-jin kuyesera kumamuimbira mafoni, kuyesera kuntumizira ma message, Kwani samamuyankha nangompangira to cut out. Nde zinampweteka kwambiri Jang Jae-jin. Nankasi anali popular president wa club otchuka kwambiri pa sukulupo. Anapeza kuti anakumana naye panja tsiku lina Kwani uja nkumuza kuti tiye upite kunyumba kwanga. Kwani nkukana. Nde anamugwira Kwani uja, anamugwira tsitsi ndikuyamba kumukoka
mpakana anakampitisadi ku nyumba kwake. Atatapita nyumba kwakeko Jia Zhejing anammenya kwani koopsa mpakana anthu amene anamuona akukoka anachita kuimba foni ku polisi, ena nkuthamangira komweko mpena anamtenga kumchotsako. Koma atanamvulaza kwambiri anakhala mpaka 3 weeks ali mchipatala kwani uja. Ndi makolo akeso anaamva kunena kuti mwana wanu wavulazidwa chonchi. Ndi ati zinawayipira kwambiri makolo ake akwaniwo. Ndi anachita contact makolo ake a Jia Zhejing kunena kuti mwana wanu watipangira chipongwe mwana paka wammenya ali kuchipatala mwakuti nati makolo ake a Jia Zhejing zinawayipira kwa basi kuti mwana wawo akupanga zimenezi. Atanachita nazo manyazi. Endi makolo ake akwani anapanga so report ku skulu. Ndi skulu inamuchotsa Jia Zhejing pa president ichani zonse zomwe zimampangisa kuti akhale pamwamba zija anamuchotsa. Ndi Jia Zhejing anapsa mtima kwambiri kunena kuti mpaka mukandichotsetse izizi komanso mpaka mwakandinenera kwa makolo anga chifukwa samafuna ndi makolo ake adzidziwa zomwe akupangazo. Anakwiya kwambiri. Makolo ake anachita kupepesa ku skulu, anapepesa kwa makolo ake akwani kuti pepani kwambiri. Komanso ananena kuti ayimeka skuluyo achokeko ngati akupanga zinthu zosadziwika bwino ngati zimenezozo akhale kaye pa khomo ku skulu kwasapite koso. Ndi Jia Zhejing anali pa khomo mpamenero anakwiya kwambiri ndikuyamba kupanga plan yonena kuti awakhaulise awalange makolo ake akwani ndi kwani yemwe fachoti amapanga blame iwo kuti amuchosesaso pa president awauza makolo ake. Ndi mpamene anapanga chiplani chonsecho kutenga chispray chomwe anapanga spray amayi ake akwani ku nyumba yako hamala mpeni anatenga so flower eti atawabaya abambo ake akwani anathirapo flower kuti pasachite spray magazi pena paliponse. Zinzonero anatenga nthawi kwambiri kupanga plan. Ndi chifukwa anamutchula kuti ndiyeyo apolisi anamugwira. Atamugwira amaonesa alibe nazo ntchito kwenikweni. Atapita ku court anakanena kuti it's okay ndavomereza mukhoza ndipanga sentence to life in prison. Atimokhala mwa carefree muja. Chifukwa atampeza anati wakagula mipeni ina. Ndi anala kumfunsa kuti mipeni ina yo umafuna utani nayo. Ndi amati ndimafuna ndiziphendeka. Koma atamfunsa kwani ananena kuti mene ankammenya nyumba anamuza kuti sindinati mene ndapha makolo ako ndikaphaso azinzako onse. Ndi chifukwa anayankha mwa udoga mwa mwano ku court kunena kuti olomu ndiyike ndavomereza kunena kuti moyo wanga onse ndikhala mprison. Court inapsa nazo mtima kwambiri inampanga sentence to death. Jia Zhejing anatutumuka kuti mpaka sentence to death kena kuno kuyamba kulemba makalata opepesa ati mapeji 60 kupepesa kuti pepani ndinalakwitsa sindimayenera kutero chani zambirimbiri nkupanga apilo kunena kuti ayi sentence ili too harsh. Court linapanga uphold sentence kuti aphedwe basi. Anachita kupanga plan kukagula flower kukagula mahamala kukagula chani chigamulo chake chinali imfa basi. Ndi mu 2014 Jia Zhejing anakhala munthu wang'ono kwambiri ku dziko la South Korea kukhala pa death sentence. Anali ali ndi zaka 20. Ndi kufikira panopo akadali ku prison akudikirira tsiku lomwe azamuze kuti akatani akaphedwe. Anamusokoneza moyo kwambiri kwani ndi chibwezi choti chinakukhala 2 months. Ndi anathesa chifukwa choti amanyozedwa suti anala kwa china chilichonse koma anamuonongera moyo like that. Imeneyo ndi nkhani ya Jia Zhejing. Munthu wang'ono kwambiri kupatsidwa death sentence ku South Korea. Zikomo kwambiri.